Thoi tai tiuvin. Athutheng simdoh nau Pathen phattheiboh peh uvin tin. Melma ikidoupi masan u ina jo nau. Thuguh Pathen in a Bible thenga kona eihoupi nau ahin. Chule tu dinmuna dinga Pathen eipeh u chu, keiman namolpho sah pouving kating, nadinpi uving kating, kakhut bantha hatjet lama katuh a nangho galjona ding keiman kakoisa ahitai. Gal nei nahiuvin, gal neilou banga nahung um kit thotho diu ahi. Tun keiman nangho naumpi jing ung ting, nalhakang pouvinge, nalhonpi jing uving kating, nangho nadalha pouvinge. Athutheng chule akamsung soh isimdoh nau, athu Pathen in phattheiboh peh u hen lang. Ina taona diu ahin. Ami manchah lhacha ho, Evangelist pi ahin, Evangelist pu, chule Khangdong Nek Robert, amaho dingin jong taona avelin nageldoh kit u hitin. Chule tu dinmun, tu jingkah thilsoh jong ijah soh kei diu hin, kultuh chunga, kultuh kho kihalna a thilsoh jong isopiu, mi ni hinkho jong ina chan tauvin. Hiche hi inam sung uva hi thil lhung thilsoh ho hi Pakai in eikou nau ahi jeh hin, eikou nau hi inam pumpi uva itahsan loiloi diu hi eiho bol thei pen chu ahi. Hijeh chun Pathen henga tuni inam pumpi uvin kouna hi asan cheh cheh a, ahi masangin Pathen o jao hitin tahsan utin Pakai henga kile kit tau hite. Hiche dinga chun taona nanei u hitin, taochaina keima man hin nei tange, bonchauvin Pathen henga taona nei u hite. Amen. Hallelujah. Ka Pathen u, hingjing hatchungnung. Hepa, van gou lo dinga nei kou nau gal ahi. Vannoi het dinga na ngailut na nam deilhen, lhagaova na nam lhente nei kou nau gal hi. Ka nam pumpi uva ka het thei uva, lungkisih puma na heng ka hin bel uva, Pakai, nangma na lunglhai teng le, tunia gal ho jouse jong hi jan mang bang hung hi ding bou ahi. Hijeh chun ka Pathen, tunin ka nam pumpi uva dia ka taonau achang ho phatthei boh peh diuvin ka program ho jouse na khut a hin lhanin, hatchungnung ka Pakai Nazareth Jesu na min theng panin ka hung tao uve. Amen. Kipa umin tun nungah U Neng, GMFDI, aman Bible chang simin tin, aman ahin sim chai chai le Pathen vahchoi la sa dingin nungah Tingnu le nungah Lhingbem gonsa nam han dingin amani ahin jam pei pei din kahin hetsah uve. Hello, hello. Matthew bung 7 chang 7, thumin kipe din nahiuve, holin namu diu ahi, kiuvin kihonpi din nahiuve. Matthew bung 7 chang 7, Pathen in phatthei bohna kipah e. Hello. Hitobang phat pha le hoitah imusah kit u Pathen chu thangvah in um tahen lang. Leiset hinkho hin tila chu hin sa inge. tamtah in malsompi tauhen. Lhingbem asah masangin chomcha khat. Laiya hi ajo a kana mu lou khat aumin, Pa Manglal in adamna thuguh chomcha kipa thu asei nomin. Ama hung kichai chai le nungah Lhingbem in Pathen vahchoi la hung sah pei pei din kahin hetsah e. Hello. Jan hi ho chun kiphung le hung kin a kit kha le i jou kisei ding ham katia. Ka test ahin ka jinu sakhi ahitai. Ami hi na mong mong a hi mipi ho hin. Ama hi lekha them jong hin tin, hao jong hao hin tin, hin tin eiti diu hi a. Ka hinkhoa natoh mong mong kiti hi ajang kan dop hi, jingkah nilhah a bu khut sip khat toh, me ga lah ga neh tilou chu, kei natoh ajang mong mong umlou. Thinglhang bunga bim lentah khat chu iti kilih lu hela, ato i kingahsah na nom khat a, kingahsah thei ding ham ti lousing lungthim chu. Nei hilun seminar bol u tin ti le chong chu ka them e. Songpi lentah khat chu hoilai a i kikhen le a lhung lhadoh ding ham ti song chu a lampi hoi a um am ti toh ka them e. Tupet khu iti man ahile amaha tol hi kibang chat thei a tudoh thei ham ti jong ka them e. Lekha themlou ho sum holna nana chu titi lou chu adang umlou. Ahi ti jeh chu kei hi ka loinu hi ka suhgenthei mong mong ahitai, 2016 a pat a ka suhgenthei ahitai. Ka imut hi 16 a pat a hi jingkah pung 3, pung 4, pung 5, aman nitah le pung 3 hi jeng imu theilou. Hiche chu in boipi. Chuna chunga chu ka lup ka sia ka imut, ka ga imut chomcha khat cha minute 10 tobang ka imut jongle, tun ka thal a ka imu nom te kati le, aman eikai lhu lou le ka kihei theilou chu. Nangho ni vale lamkai kong le na dam tah dan a nei ngaito jeh a. Ka jinun eiloh soh deh ta chu me. Ka chate ho khu. Jingkah ka tho ding jong khu nana jingkah pung 4 pung 3 makhai, pung 5 ti ho ka hung imut pat a khu, ka hung tho ding hilai dalna ding ahi. Eikaidoh diu, ka sandal ka kenga eihatpi diu, ka dah a eitu diu, ka ha einotsah diu. Nisan kati an them them an kah teng le, in meh le le teng le, nana hilai kong lun. I kikhan khan u le hin, ka in a khu blanket khat, ahoi ahoi mo khat khu, ambensah ka koi u. Ka sangkhol ka kisuhlhah le ka toka long pen hi ka loinun eikai lhahpi chu thal nga langa ka kile lhu le kichai. Hiche bep chu chu hilai a kong len ka ong ngei mo mo toh amu da loi jong tamtah na um diu jeh a. Adam tah khoh khoh gun a gun da dan a nei mu diu jeh a. Kihilou be bou chu me. PNPO pa hi ngei hi a chu me. Chu ho jouse chu thuphon ni jan a hi. Ka hung khah le ka kihei le jang. Langkhat ka kihei le jang, ka thal langa ka ga thodoh le jang. Ka loinu koma Boichin, Boichin, khangteh, khangteh, ti ipi ham ta. Kei hi ka dam khat bou hin ti. Ka kihei le le jeng, ka tho jong ka tho, ka kimeh le le. Ka jang that e, ka dam khat toh hi diu va ka ti chu. Hinte ti. Vachun ama mitmu changtah in ka tho kit in ahi. Ahivangin hi kit hile ong, kijachan ti kiphong. Jan a min an phun. Tu jan a chu ka test kit ta. Gamtin hi ka test ta. Tun, tamcha khat cha ka test inge. Masanga ta ka tou thei lou chu. Ka changa na. Chule. Hita hi ka kipat doh thei lou chu. Sakhi hi va ka naote ho ka sopi ho hi chu. La lamkai ding pa ti tiang kong kipat doh ding ahi. Amaho lu kan tu ding. Akhut ho kan tu ding. Na in kai doh diu. Na in kai doh diu. Ta kong de. In lha diu. Kei chu chomkhat kong um ding. Tai kong um ding. Kong um ding. La kipat kah chu na, la chi sao te ti lamkai chi lai kon da hon sei kah lai. Chi va hi kan din jang man ji. Chi ding dan chi va hi te si kan kibol masat ja kong doh ji chu. Ni hi jat kikhop hi nahon mu lou diu ja na. Hi va hi sakhi themkhat kan nei cha. Ta chi chu hi ta lou ei kai hi jong la kho lou. Tahi ka dam mong mong ta, masanga chu tang kihe thei lou na. Hitang um thei lou, hitang um thei lou, hitang um thei lou. Um thei mong mong lou. Ti tha jong hi, ka tana hi, ka gollhang til a pat phai lei lo lai le um. Tu chunga hi, ka mal gei a hi, jan imu lou, tha tah iti kho jong le thi long lou. Achunga sa jeng ji, kum tamtah kan poi tan tu chunga hi. Evangelist nun ei taopi le na. Doctor Lou toh kan thon. Ahung kitol in ka keng ong hen o dan in na. Ka ga chia hi le. Si bol he ti chu. In taopi in ta hi ka ti tha u be. Maha vom le va ya tu hin long pen cheng hin tin na vet sau leng na. Mang ta. Kei thil ni ka changin Pathen ka thangvah in. Mipi Pathen masang le, Pathen ma-ang le, mipi ho ma-ang a kan se don tun, na song leader pau vang hi, ka khut ka vat jong le ta, ka vat ta ta. Masanga kibol thei lou na, chi se se chat ja tu, ang ta ka bol. Chi chu, kipa thu in sen Pathen loupi hen. Pathen kom kipa thu, mipi kom kipa thu ka sei ka kipa le jeng e. Hello, hello. Hello, hello. Pathen thangvahna dingin ka taona sangjing Pakai Pathen chu kahin sah ding ahi. Hello, hello. Hello, hello, check, check, hello. Hello, hello. Pathen in bonchauvin phattheiboh peh tauvinte, kakipah e. Kipa umin, Pathen vahchoi la ngaitah tah eisahdoh peh teniu chunga hin, adamna thu, kipa thu hinsei, kitilkhouna theitah, Choir lamkaipa, Pa Manglal ahin, abonchau chunga ikipanau vetsahna le taona item eilahpeh diu Evangelist Pa Thenmang ilemnauvin khutbeh haben nabeng u hite. Tun Evangelist Thenmang phat ana pe tau hite. Hallelujah. Jesu minin chibai kan bol uve nabonchauvin. James bung 2 chang 26 isim le, Lhagao beiya tahsa athisa ahi banga chu, natoh bei hi athisa ahi dan imu uvin. Kum tampi Christian hitauvin, Bible jong athusim bouvin ikihil un, anatoh a vetsah ding imacha um jipon, mi thusim bou isei uvin, eiho la testimony neilouvin pulpit tamtah a thu isei uvin. Ahile, sei ding jong inei pouvin, vetsah ding jong inei pouvin, Lhagao beiya tahsa athisa ahi banga chu Christian kihi jeh vanga natoh bei Christian hi ini tam maman. Lhagao huhhingna tampi jong ibol thei pon. Chuteng le Lhagao huhdoh jong hi mi tam jong ana hi pon. Pulpit a kisei hen lang hile, nelse behseh intin, ken jong kana pui ho, kana tilkhou ho hi, hoilai lai ham khat a amasan kana pui lelen, love song sa ho, chuteng le Pathen a ana kimang khalou ho ahung pengthah phat in, kana pui le ahile, lasa dinga kapui, devotion khat ham khat chu kaga pe ahile, ama jong athusei kit kajah phat in speaker in akisei in. Ahile hiche jong hi kum 3 kum 4 jouva ama thusei kangai kit ahile, kajahcha in, kapao ngam tapon. Crusader kahi, hiche chunga chu amasapen kahi ti jong asei uvin. Akhoneite kadoh lel ama speaker ahipon, kei joh chu speaker kahi kit in. Hitobang thusei hi atam tan inam sunga hin, jachat aum behseh in. Pulpit a hin jou le nal isei uvin, itoh lou pou ibol uvin. Ahilou le min alainatna thei thei ding isei uvin. Teng le totna pou ibol uvin, thutah isei pouvin. Ini kilhem behseh uvin le, tuchung Lhagao thuphon hi ipom thei lou ahi. Diam kasei hi. Hijeh a hi Lhagao dihtah hung phat na hi, tuna ini kilhep lhep jeh uva hi tahsan thei lou ta. Hiche hi thumakai tobang neokhat kaga sei hin, ana gel beu hitin, eiho jong ihin dan u, inam, i Pathen na itoh dan u, ana vet pha kit ute ti hi kaga sei hin tin. Tunia hi Pathen thua phat chomkhat na kihoulimna ding uva hin, Matthew bung 21, chang 28 a pat in 31 chan hin sim inge. Kasim sungin Jesu minin ding leu hen phan tina. Ini tonau na sot thim tan, Pathen jana in. Keiman hin sim jing katin, kamit jong hat behseh pon. Ahivangin iti na ngaito uvem, mi koiham khat in chapa ni anei in, ama khat henga achen, ajah a, chapa, tunin lengpi leiya konin lang na gatong in, ati. Aman, kanom poi, che ponge, tin adonbut in, ahivangin khonungin lung ahei in ache tan ahi. Chuin khat joh henga achen ajah a, chutobang ma chun agasei in ahi. Aman, Pa, che nange, tin adonbut in, che la ache pon, ache tapon ahi. Hiche teni chu koi joh chu apa lunga chon ham? atile amahon, Amasa joh chu, atiuvin ahi. Chuin Jesun ajah uva, Tahbeh a kaseipeh nahiuve, nangho sanga kaidong ho le noti ho Pathen gamsunga lut masapen ding ahiuve. Lut masa jo ding ahiuve. Pathen in phatthei eibohpeh tauhen. Natou kit taute, Jesu minin. Pathen thu a galut masangin kalungdonna hin seipeh inge katin. Pathen Lhagao thuphon hi Bible a kona jong kholchen lou, amun a jong hunga het ding jong gollou, demdem jeng, amun a jong muchen ding gollou. Ahile hiche ho thusei tahsan ho hi kalungdonna ahi. Adem ho thusei tahsan son ho hi kalungdonna khat ahi. Phuchen lou, chuteng le ipi ham mu jong muchen lou, gal a patna mo seisei ho, asei ho, ana tahsan ho loi hi kalungdonna vannoiya akhatna ahi. Ajeh chu ahetlou, asei u pom ho hi kalungdonna lenpen khat chu ahin. Miching kiti ho, Pathen thu hegu ho, Pathen tahsan hon vang, gal a ahechen lou ho thusei hi pom thei pouvinte kati. Hichun tunin Bible isimna hin iga vet na le, mi khat in chapa ni aneiyin, khatpa koma tunin lengpi leiya natongin konin, tia asolin ahi. Kanompoi, che ponge, tin apan adonbut in. Khatpa koma chun aseiyin, hitima chun asei nahile, chenang kate hepa, atin, ahinla ache tapon ahi. Amasapa chun, che ponge tipa chun alung aheiyin khonungin lengpi leiya natong dingin akon e ti chu. Hallelujah. Hiche teni chu koi joh chu apa lunga chon joh ham, ati chu lana. Ahile amasapa joh chu atile, tunia kaseinom chu tin Jesun adonbut in, kaidong ho le noti ho hi Pathen gama nangho sanga lut masa ding ahi ti chu. Hallelujah. Tuchung thuphon toh hin kitoh kasah dan dan chu. Kitoh chet jeng ahi na. Hiche a hin thusei dinga in gon uva chun kalungthima hiche thu hi kalunga hung kilang ahi. Ahile tuni hin ivet na le, amahon koi joh chu pa lunga chon joh ham ti Jesun ajah uva, tahbeh a kaseipeh nahiuve, koi joh chu ham apa lunga chon pa chu, ati chu. Ahile tuni hin Pathen in eingailu uvin, alengpi leiya natong dingin, vaikon dingin, inam ahung holin. Koiham, kalengpi leiya natong ding, tin Pathen in kouna ahung bolin, kouna dah agingin. Ahile, ahung sam tan ahile, ahile, koimachan ima agel lou kitile, tah jong atahsan lou ho, alunghei dinga jong agin jong aginchat lou ho, nam lamkai, nam sepai hon alung ahei uvin. Hallelujah. Kidang mong mong. Mitlhi longin atauvin, amitlhi lon nau chu kamu a, video a kamu a ahile, nasatah in conviction kihong kaumna a kalhan. Hallelujah. Hichan geiya akom uva kisihna neithei pa chu, tuna ahung pa khu Pathen hing jing ahi ti kaproof mai tai. Amaho taona jalin. Ahile chea chun kei jong kahung vaikon doh in, ahile lhagao mang thu asei laitah in, akichai konin kahung in ahile, hia chun Pathen in a-on eihoupi in, eihoupi nau chu kapom tan, keima jong kahina kakihetchen tan, Pathen a dinga natong, lengpi leiya natong dinga kana kilepna jong kahedoh tan. Hicheho jouse chu kei abonchan admit, commitment kanei tan. Pakai michonse kahi tin, dilsuh in mitlhi long kataoven. Pung makhai leilei kan lap ahin, chua chun Pathen in kakoma nasatah in eihoupin, lhagao mang nakhohsah tapouve ti chun eisunan ahi. Hichun Pathen kathangvah in, tuni chan geiyin kapangin, kathei khamkham in kapang jingin, Pathen in hatna eipen, damna jong eipe tai. Hallelujah. Ahile, min imacha asimlou, Bible jong ahepouvin, ajil jong ajil pouvin, tengle houbung hin ima jong akoilou ho ahi ati vang chu aseikhel uvin. Amaho sanga chu kitong jo ding ahin. Ahinla lhangpi a homa chu asei hintin, numei chapang ho hi aseinau hile chun le thu chom ahin. Tua hi kavet nai le miching tahtah, mithem tahtah, officer, gazetted officer, tengle scientist lam hihen lang, tengle hetna philosopher, ahiloule miching mithem tamtah inam sunga, online hen lang, mun chom chom hen lang, state chom hen lang, country chom chom hen lang, tengle miching mithem tamtah Pathen in akouna o aja tan ahi. Hallelujah. Ilhom pouve. Angol khon khon ho chu ana khong peh peh uvin tin. Limsa hiuvin, kei vang ima kasei lou ahitai. Damlal kiti ho loi jong kakho, ima kasem lou. Kalimsah lou ahitai. Ana ja jongle ja tahen. Nang lai lai itin, pamai isan ahivangin. Ol ol a kahoupi hin, kum khat lhing ding chat kahoupi hin, akidoi lou phat a kadalhah ahi. Tuchan in apengin, ahivang kalimsah lou ahitai. Chang khat sei leng in donbut ding jeh a chu, thilha upa in ti jeh uva chu na. Tua ATM channel hihen lang chuteng le Adventist a, ahiloule jat chom chom a, ho jong khu, ima donbut hih uvin kati chu. Ama don don a hilai proof lou chu ipi asei sei u ham na. Kana lou. Phachom lou. Amaho dinga manthahna kiseidoh beh mo ahi. Lungset um tah ahive ti kaseidoh nom in ahi. Hichun tu chunga lengpi lei natong dinga, nang imacha a kigel lou hijongle chun Pathen in imakhat dinga nagon ahi. Hallelujah. Tuna Pathen in eigon ahile koi adang in eigon hijongle khoh lou pia. Pathen in thao nanu ta ahile chun navahsel in chen lang tong le chun kichai chu le. Pathen in mopohna napeh chu appointment, ordain nabol le kichai jeng ahi. Mihem in ordain eibol sang Pathen ordain eibol chu loupi jo. Thupi jo. Vannoi in ijat sei jongle tunia hi, kon ijat sei jongle tunia hi, Pathen in ahetpi nam ihiuvin, ahetpi chate ihiuvin, ahetpi, chuteng le, goulo ding chate ihiuvin Pathen thangvah u te na. Akikou masapan che nange atin, ache tapon, che ponge tipa ache chu ngaito te tunin sopite ho. Akikou masa ho nungjam tamtah um jongle tunin Pathen in kot ahong nalai e, hallelujah. Che ponge katahsan poi ti jongle chun tunin hung tan kati chu. Kanam mite ho, hung uvin, Pathen akiphong pa hi tunin thilha natiu chu ahipoi. Hatchungnung Emmanuel Pathen ahi. Alpha le Omega Pathen ahi. Ama bou hi tonsot Pathen ahi. Koima dang aumpoi. Tuna nasei sei pa, thujo pa nang nahi bouvin ahi. Nang joh Pathen hin hou nahipon, thil hou joh nahin, Pathen nasempa hi tahsan lang bel le chun nanga dinga phachom joh ahi. Job bung 42, chang 5, chang 6 chu sim ahile. Hichu keiman nang hi kana a bou kana jah nahin. Tunin kamit tah in nangma hi kamu chen tan. Hiche jeh a chu leivui le vutvam lah a kalung hei in, kalung kahei tai ati chu la. Hallelujah. Tunin Job Pathen ana nel in. Pathen in question 140 lang a apen. Ahivangin chang khat jong adonbut ngam tapon. Tun vang, kana a bou kana jah nahin. Kana hechen pon, hijongle tunin kamit tah in nangma kamu chen in. Leivui le vutvam lah a kisem bou kahi, kakihetchen tai tin lung ahei tai. Hallelujah. Nang jong tunia hi man ahipoi, jongle Pathen in a-o eihung vil uvin, ama o eijahsah tauvin, ngailutna in eikou jing uvin, chuteng le ama thilbol kidang tahtah ho imusah tauvin, tengle ijahsah tauvin, tunin miracle tamtah Pathen in na atong tan, imuchen tauvin, ija tauvin, thilha lenggam ijat ham khat suhbei in aumin. Chuteng le Pathen in ana damlou ho eidamsah uvin. Ama ahung kiphun in, mi tamtah aja aja in suhdam in aum uvin. Keima jong, hiche hui jong, ahiloule ipi ham got neocha jong kathoh theilou hin. Pakai, ka-op jong anom pon. Nangma neidamsah tan tia katao le tun kadam tan ahi. Hallelujah. Over, ti chu jacket ham, ipi ham khat, gari neo a kalhai jongle, chulai kamutsah nomlou. Ahivanga jan hitam, iti ama chu, kanom nom a kalhai jongle khoh katalou. Pathen in eidamsah tai. Pathen natoh aloupi e, sopite ho. Tuna, Job in Pathen ahetchet phat in, kalung kahei tai ti banga hi. Tuna hung kile hei kit dingin Pathen in eikou jing uvin. Amit a, amuchen phat na, leivui le vut vam bou kahin. Pakai tunin nangma kamuchen tai ti banga. Tuna hilai muna kholchen ho jouse imuchen tauvin, vannoi miten ijat sei henlang, dem henlang, hijongle, eiho vang lungmong dingin Pathen in lungmonna thu eihil uvin, kicha lou dingin eisei uvin, gal le tol um jongle eilhamon uvin, tengle mi hampha ahiuve, mi vangpha nahiuve, mi nunnom nahiuve, eiti tauvin ahi. Hallelujah. Hiche jeh a chu Pathen in eiho vang chu eikoi uva, eikoina uva hi kitah tah a i um teng ule, hichu ama toh gaso dinga, ama kin bol dinga Pathen in lengpi leiya kon dinga, keima che ponge ana ti jongle chun tua nahung ngai le, tunia hi Pakai lunglhaina mi nahi ding ahi. Bible Psalm number 139, chang 7, chang 8 isim a le, na lhagao dalha a hoilama kache a, na angsunga kona hoilama kajam ding ham. Vana kaldoh jongleng nangma na um in, noimi gama lupna kisem jongleng hichea chun nangma na um e. Vana kaldoh jongleng nangma na um in, ahiloule, twikhanglen lailunga lut, che jongleng hichea chu neikaidoh thotho ding ahi tina ahi. I Pau Pathen, eingailupa, eitungdoh diuva kitempa, tunin Pathen cha hina jong loupi tah, tunin Pathen cha isah tauvin, van gou lo dingin, tunin Pathen in eiseipeh tauvin, anunnom chate chu ihi tauve. Hia chu eiho Pakai angsunga kona jammang ding le, tengle potdoh dinga, tunia hi kigon nalai u ham. Pakai hi hingjing Pathen ahin, aman eitundoh diu ahin, gal jong eisatpeh diuva avantilte, tunia hi eiho sanga tamjo akoi ahin. Tujing tujan WhatsApp ivet nai le lainat aumin, isopi a umtalou ho ivet nai le lainat aumin. Tunin hijongle, tuna amahon jong lung ahin theina dinga hi, Pathen kouna hi ajah diu hi, Pakai in angailutna, tunia hi phat akoi nalai hi. Akhutia le tuna hi inam pumpi hin lung ihei uva, Pathen lung ito uva, ama kin ibol diu hi, Pakai eingansenau kin chu ahi. Ahile tuni hin sopite ho, nangin ipi nabol ding ham? Pakai anga kona ijam kit nalai ding ham? Tunin hungin kihouto te tia phat jousea eikou jing pa, eingailupa, eiho chonset sanga chungnung jo a eingailupau hi, tunin dalha lou dingin Pathen in eikou jing uve. Pathen in phatthei eiboh peh tauhen. Taona khat namang utin, taona imanna diuva, mi tampin tahsan hijongle, eiho eingailupau a-o ija thei uvin, tengle kipa thu seiu hitin na. Pathen koma kipa thu seiu hitin. Aman eingansenau ho jouse hi, tunia hi itoh molso uva, hiche taona mei itiu ho jong hi, thanom tah a, pan ilah jing thei diuvin taona a kilhan soh kei utin. Koi hijongleu hen, itoh ithamnau, ti chu inam pumpi uva Pathen kouna hi ijah soh kei na diuvin tao ute kati. Ipi jeh in akidalha um diu hi da um ding ahi. Nangma insung, keima insung a jong tuni hin itiham khat a avat um thei nalai hi. Akhoh khat chu ipi ham tia ahile, ajo a kasei bangin, ini kipuinau, ikithuhilnau, ahilouleh lamkainau ho hi Pathen thu behseh ana hi talou jeh in, kiti henlang le ama diu ahin. Society dan a, ahilouleh houbung maimai a ta chu adan a, community khat chu ta chu kiloikhom la phai ti dan a, hitabanga chu society khat tabanga ini umdan uvin ahung kilang tan. Khuti lou hi henlang le, o, tu chunga hi, ibonchauva hi Pathen dihtah lhagao a le, lhagao a thutah ana hou hileu hen, tuna ihung kouna ho hi umlou ding kati. Ipi jeh in, ilouchal behseh jeh uva, adihlou a ium phat uva, Pathen in eingailut jeh uva imanthah diu. Ada jeh a ihung kounau ahi na. Ama tohgon ahi, ingailut jeh u ahin. Hiche kouna hi iboncha, itahsan soh na diuva itao diu ahi. Aman anganse nam mite ho, ahilouleh lamkai ho jong taopi u hitin na. Chuho jouse ding khatvei chu tao u hitin, tunia eihon kipa thu isei diu, tengle eihon jong tohmolsohna inei thei dingu, inam pumpin hichelai Pathen kouna hi atahsan soh thei ding tao u hitin, mopohna nei ho jong taopi u hitin, achaina chu keiman hin bol tang kate, taona nei u hite. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Thilpha nangman eipeh uvin, damna nangman eipeh uvin, Pakai lhagao in nangman eisetting uvin. Hallelujah, amen, hallelujah. Nang kathangvah e Pakai, nang kavahchoi e Pakai. O, thisan a lhat kahiuve Pakai. Nangma chate kahiuve, anunnom kahiuve. Vahchoi dinga lom nangma nahiuve. Choi a dinga, thangvah dinga lom nangma nahiuve. O, ngailutna nangma nahiuve. Pa, kakipah e, namin theng loupi hen. Hallelujah, amen. Nang kathangvah uve. O, hichan a nangman eipui jeh u nakom kipa thu kasei uve. Kachan ding uva lom lou. Pakai, nangin eichansah u hi kakipah uve. O, Pakai Pathen, hichan a nangman nalenggam natong ding le, Pakai. O, nalengpi leiya natong dinga nangman eilhen u hi. Ahinla hethem louvin tamtah in Pakai. O, nangma douna in kachon nalai uvin. Nangma lunghanna le nangma douna in thu kasei nalai uvin. Pakai, ahinla nangma ngailut Pathen nahi jeh in. Tunin Pakai kahinkho naching jing nalai jin. Thina manna tamtah toh ting, ahilou le Pakai, nangma lungsetna ho hi hethem hih jong leng u. Tuni chan a nangman na o a nang neivil uva, nangma kouna o jathei a mi tijat ho neipui jing jeh u nakom kipa thu kasei uvin ahi. Jabolna le loupina nangma kapeh uve. Tonsot, tonsot nanga hijing hen. Nazareth Jesu min in katao uve. Amen. Hallelujah. Tuin Nu Meme Pathen vahchoi lasa ding hin kouving katin. Aman asah jou teng le taona item khat nache be diu ahi. Tuin ama Pathen vahchoi lasa dingin kahin kou. Hello. Amasan tabang phat pha eipeu Pathen kathangvah in. Tuni nikho hi thuphon um nia chun kei jong hospital a kati hin kham jin, hilai kahung ji teng le sotpi pi kaboi jin, kahung phat jousen kajao thei poi. Kakivetsah in ahile, lou kaneh vang chun kanatna chu apha thei pon. Kagu, kakeng gu ho kisan san hin ana ji in. Hichun kakivetsah le, lou kaneh le kaphat thei lou phat chun katha jong sin ei, ka doctor jong kakhel khel jing, ahivang damna kanei poi. Thuphon ni chun damna Pathen a konin kachang, kakipah lheh jingin, amasa Pa Manglal sei bang chun kei jong chun seidoh ding kati le, ijou khat le hung kithanat kit le katin kasei ngan. Ka u te khat hung in tin. Acha, kakeng nai natia nalam jot dan chu hoisel chu la, navah that chu la tin tin. Pathen thuphon nia chu Pathen eidamsah ahitai katin, navangpha nalom lom e tin. Pathen kathangvah e, Pathen jal a damna kachan hi. Tunin ken phat hin kithum ding, kathum ngam lou ding ahi na. Chulai muna vahchoi lasa ding phat eihin pe, U Thangsei chunga jong kipa thu kahin sei e. Tuni nikho in kahin sah nom chu, tulai tah a eihoupi jing minu mopohna alen e insunga ti chu ijat jing sao jongle Pakai vahchoi in dia kahin sah ding ahi. chu kahi ta. Jan gih mai mai kahi poi kei. Nam lentah khat sem dinga sol joh kahi e. Lunglhom thalhom kahi, Pakai nei panpi. Keima hatnan jou ponge. Christian insung semdohna dingin nei panpin lang nei lamhil jing jingin. Seithei lou genthei le hahsatna ho, kutdoh bang eilhun khum jeh teng le, Hannah bangin tao ingting, kahinkho ahi. Lunglhom thalhom kahi, Pakai nei panpi. Keima hatnan jou ponge. Christian insung semdohna dingin nei panpin lang nei lamhil jing jingin. Inu pha nunnem le tao jing nu hiute. Hahsat genthei nikho jongle, phunchil louvin thohhat in pang det jing ute. Lunglhom thalhom kahi, Pakai nei panpi. Keima hatnan jou ponge. Christian insung semdohna dingin nei panpin lang nei lamhil jing jingin. Nei panpin lang nei lamhil jing jingin. Kakipah e, Pathen in chan cheh ding phattheiboh peh ta. Na dingin kichih thei le chun aphai. Pathen in athu isim u ibonchauva dingin phattheiboh tahen. Achesa 3rd May 23 in, gal lentah eiho kidin tepi thei hilou. Chuteng le, ipi ham, nikhat nini kah a tha chai ding ei kigong ahi dungjuiyin, ahile, ami hihen lang teng le, koi hita jongle, eiho toh kimaitopi ding ahi. Neocha jong lhinna kinei lou ahi. Ahinla, Pathen eingailu pau, inam pumpiu eivil pauvin, Pathen dihtah ihou khah jeh uvin, ini tao khah jeh uvin, ahilouleh Pathen koma, ahilouleh ama ini pom khah jeh uvin, itaonau Pathen in asangin, imelmate ho jouse hi aman gal eisatpeh tauvin, jona jong eipe tauvin, imelma masau. Tuhin athah, ken hitin kaseiyin, eihon ikilamdoh u ahi kati nomin. Pathen in hiche uva natoh hi akidan dan chu ana seisa ahin. Hui le go ho jong hi keiman namelmate chung uva hi amaho hamsetna kalhunsah ding ahin. Na jong katoh ding ati bang bangin twi alen in, hui le go tamtah anunsah in, eiho imacha, ijat ham khat eisep doh jiuvin, Israel te Pathen in ana pui a, Goshen gam gil akheh jongle ana lhahsah lou banga, tunia hi imelmate Imphal langa te le eiho hi achom in eikoi doh uvin. Gal lentah eisumang thei ding ho Pathen in tunin eihuhdoh tauvin. Hallelujah. Sugnu lang Langching te kihuhdoh jong chu tuna Pathen in anatoh umlou hile bon uva thi thei. Ahile tuna hi vangset umtah chu hitabanga ahuhdoh pau asuhmil khou le vang mi vangse hung hi kit diu ahi. Hamsetna kiti hi kipel lou ahi. Mitcho jong akipel pon, kengbai jong akipel pon. Tengle khu, ipi ham, albai jong akipelna aumpon. Jing nikho lhung le ipi to diu ham ti kihethei lou. Hiai Pathen lungto ngaiyin, Pathen in thil nasatah tah eibolpeh ho hi sumil kha uva le vangset kha diu ahi. Songgel attack abol ni jong chun, ji songgel lunggim ama um, ahivanga bomb chujat akap vang uva, Pathen in aposah lou tam chu, hallelujah. Kidang mong mong tu chunga gal ito vang uva, Pathen in eihuhdoh nau hi ahet thei lou pi chu la na, lungdon umdan na, lunggel neilou ahi diu em kati kei vang. Mo hin hin ahi diu em ti ka ginmo ahi. Hiche Pathen in ichung uva gal eisatpeh ho le, thil kidang abol ho le, eivil nau, kholchen thei lou, hechen thei lou, mihem a hung peng ho hi lungkham um. Kei ka lungkham mong mong e. Eiho boldoh khatcha aumpoi, kiti le la kisei khel intin. Ipang nauve, nam sepai ho, VV ho, tamtah athi uve, amang uve, tengle milham jong athi e, hijongle, tuna ibonchauva ithi chai thei u chu la. Pathen thil kidang bol hi, tunia hi, itahsan thei lou le chun mi hamse hi diu. Vangset umtah a kagel khat aumin, May tarik 3 a kipat a August 10, ahilouleh August tarik 10 hi ni 100 lhin ni ahin. Gal in dou uva kipat in. Ahile ni 100 ni hi loupi tah in imang uvin. Thupi tah in ikijot uvin. Platform dunga eiho le eiho ikivahchoi uvin. Pathen hatna le Pathen thilbol theina ho hi ihaimil uvin. Pathen credit pe louvin, eiho joh credit ikipe uvin. Pathen ichoi an pouvin, eiho ikiphatsei uvin, platform a sei jousen. Tuna eiho hi mihat te ihiuve, ahilouleh khuti te ihiuve, Pathen gal eijopi uve ti sangin, ikithuto jeu ahi tin, ikijot khom uvin. Hiche nikho a kipat chun kikhantelna ahung umin, tuni chan gei hin iboi jing uvin ahi. Pathen in asei chu ipi ham kahin simdoh na chun, nalungthim sunga nangman hiche keiman kaboldoh thu ahi, kakilamdoh ahi, keima hatna jal a kalamdoh ahi tia nasei thei, nasei louna dingin kichihthei in, ati. Galjona jong kei khut a kajo ahi, ti khau hite sopite ho. Pathen bouvin ajo ahi. Tak chapa, kapa chapa, tak chanu, kanu chanu, kapu kapate galhang iti uva eiho le ima kihilou. Amin maimai. Kapu kapate British sapkangte ana dou uvin, kum thum kana dou uve, ti ho pou isei uva. Ikihan lholho uva, tuna eihon le imacha kiboldoh lou. Aboldoh ho vang kapachat e, Pathen in aumpi e. Hallelujah. WhatsApp lah a pengpeng a imacha bol lou ho kasei nahi bou. Kap tang, bol tang, imacha hilou. Kon tang, ama la, alupna um um jeng. Ka donbut tam thim ta chu kei jong. Hijeh a hi, tunia hi Pathen hatchungnung, gal eijopi pau hi nahet tokah a, tunia hi gal nadou ding. Hijeh chun Pathen hi amasatah a ama gam le chonphatna hol masa leu hen, hicheng se chu nangho jong nakipe diu ati pa hi. Tuni inam pumpin, tunia hi ilung uva igel uva, chuteng le CSO lamkai hen lang koi hijongle, tunia gal lamkai, chuteng le ho jousen jong ama hi akhatna ikoi teng ule, Pathen in gal eisatpi diu ama kitepna hi. Hallelujah. Chukit le, kum 100 val Pathen ihouvin. Kahouve, Pathen kahouve ti jongleu hen, thutah le lhagaovin Pathen in ahou pouvin. Ahile, tunin, Bible kapom e, kana seitan. Bible kalval jong hi, ima pom lou ding ahi, seitah lou ding ahi tiuvin. Asunga kithu ho hi la ijui kit pouvin. Chonphat le chonset thudol, chonphat thudol la ihethei pouvin. Ibol jouseu chonsetna le thilse bolna lam jenga ihinkho imang tauvin. Ahile Pathen dou mama ibol uvin, Pathen dou mama isei uvin, chuteng le lungkisihna tuni chan gei hin inei nai pouve, ijat ham khat nam. Akhuti ahile, lhagaova imanthah ding kontah uva ihuhdoh ding uva hung pa hi. Tuna eiho koma hung kiphong pa hi. Tunin ama umlou hile, tuna ibonchauva imanthah diu ahi. Ipi jeh inem? Dou mama nabol uva ahile, chamjam a nalou soh kei diu ahi. Hijeh a hi Isai bung 1 chang 22 tama chun, dou mama nabol uva ahile, chamjam a nalou soh kei diu ahi ti. Warning um, Pathen chamjam um nalai. Akhuti ahile tunia hi, ahile, sopite ho, vannoi pumpia, tu chunga ahung kiphong Pathen hingjing ahina a proof na chu. Kapen a kipan tu hin kum 66 running kahin, September 25 le 66 kalhin ding ahitan. Ahile, hiche kapen, kakhohna kipat a hi, tuni Pathen in eivil nau thu ho hi, tunia hi, alangkhat a, ja jong kana ja pon, kana ja kha pon, sei jong ana kisei kha pon, eiho kom jong ana kiphong kha pon, Bible jong ana kijih kha pon, ahilou aman jong kana jih poi tin asei in, ama vang chu Abraham koma kitem pa chu Ur khopi a pat a Canaan gam jon dinga akoudoh laiyin, Bible thu ana kijih masa pon ahi, hallelujah. Ana koudoh a thuchang chu khonunga ana jih u ahi bou in ahi. Kum 1600 lang lon in Bible ahung kijih in, mi 41 val in ana jih in, kum ijat jat ham khat ahung lhing in, ahile hiche a chu ana chop khom khom uva ana jih uva ahile, tuni hiche kalval Pathen in natong thei tapon ti eiti kit uvin. Ahile hiche laiya hin, tunia hiche thuphon hi vannoi pumpi a houlim ahitan, ichenna jouse uva mi ana mu le ana mu lou hoi le, ima jouse hi tunia hi kithe jal lha ahitan. Ahivangin koima chan jong hiche hi asutang thei pon. Tengle dem jongle ima alo thei pon. Ahiloule tunin ipi bol jongleu, tunia hi ahi ding chu hi jing jing. Pathen in eipui ding banga eipui thotho. Aman guide eibol uva, Pastor Seiboi in theocracy ati kha. Ama vaihomna noiya ibol ding ho, ilamjot ding dan Pathen in guide eibol uva, eiho machama jong che talouva. Pathen in ibol khel ding ho jong nom talou. Eitilkhou uva lam eijotsah u hi tunin. O sopite ho, tunia hitobang thil loupi hi koi na nam chang am, achang kha pouvin ahi. Hallelujah. Miching mithem, alen alal hijongle, tunia hiche mankha kha ho hi, tunia ahampha hi jeng ahi. Abana, tunin group ni in kikhen tauvin, atahsan lou khat, atahsan ho khat, group ni vannoi a um tan ahi. Hallelujah. Amavang ibonchauva pumkhat hidingin Pathen in eikou jing u ahi. Khat hiuvin ati ahi. Akhutia le khat hidinga Pathen in eikou nau hi ibola ni a kikhen u ham? Tunin nangman mopohna nanei e. Nangin side nabol lang lang chu tunia hi hat ding ahi. Napanpi lang lang Pathen chun tunia hi, ahiloule Satan na best ahile, na support ahile Satan panpi hi natin. Pathen o ja hon Pathen ipanpi uva le Pathen o ja ho chu group khat hin tin. Vannoi a hi group ni a kikhen u hite sopite ho. Hiche hi kichehsah jeng ahi. Atahsan le tahsan lou ho hi gam ni a um u ahitai. Ahivanga chu tua tahsan lou ho hi mi hamse hung hi diu ahi sopite ho. Eiho tahsan ho vang chu mi hampha, mi vangpha chungnung, anunnom, Pathen chate hitauve, hallelujah. Akhuti le tuni hin, Pathen in, tunia eikou nau ho hi, ibon uva ijah diu hi, tunia hi Pathen o ahi. Achaina a khat in sei inge katin, Jeremiah isim a le, na lampi ho le na thilbol ho kisemphat uvin ati ahi. Tuna ilamlah ho jouse hi semphat ngai ahi. Pathen lung ito theina dinga, Pathen mi ngailutna hetna dinga hin, Sadhu Sundar Singh, tunin min phah inge katin. Aman lekhabu ajihna a, mi hausa tah numpi khat aumin, asohnu apuiyin, hon thupi tah theiga namkim, agana muna, acha, khohe thil thei til til. Ama hi apuiyin, asohnu jah a, testing, test kabol ding ahi. Tunia kacha hin, kei eingai am, hon sunga theiga ho hi, angai hoiche joh eingai am ti hi, kapatep ding ahi, atin. Ahile asohnu chu, anao chu apetan, kan pepe chu theiga ho hi ahung kah ahile theiga atuitui ho nalo ding, nanehsah ding, nape ding, kei kakisel ding, pahcha phung noi khat na hambol a noiya kakisel ding. Hiphat leh kap jongle nalhep ma atuitui ho nape ding. Hichun nalhep ding ahi. Kei sottah kahung kisel ding ahi. Chuphat le chun koi angai am ti hi ka test ding ahi. Thei adu am, kei eingai am ti joh ka test ding ahi. Ahiloule, tunia thei ho sanga keima noitu hi angaichat jo am ti hi ka test ding ahi. Ahile ahin bol tan ahile, phat chomkhat chu akipah in chapang chu. Anu in akichep khompin, hichun ahung kah got na le thei ho lou lhan apen, ahile aneh got jongle ane nom pon, ahung kile hi a, akimvel an vet na le anu aholmo tan chapang in. Kanu hoiya um am tin ahung kap pan tan. Chuphat chun thei ho pen, pahcha ho louvin, adei dei ding apeh le hiche kadei poi, kanu joh kangai e ati tan ahi. Hallelujah. Ahile abol bol ahile, ajoh joh na hin. Chapang hakan akap tan, asohnun jong alhep ji ahetlou phat in. Anu pahcha phung noiya, hamboh noiya kisel a umnu chun, acha kagin chu angai jou tapon ahung chomdoh in, He boi tin, acha chu anga pom in, kei sanga, tunia thei ho hi nangai ding ham tia katep te hin. Kei joh neingai ham boi, ken jong nang kangailu e ti chu, hallelujah. Hiche banga hi, vannoi kasem mite hon, vannoi haosatna le loupina jouse, angaisang in keima eingai le, keima amaho koma kiphong lou dinga, iti kaum dam ati chu, hallelujah. Gel mong mong uvin sopite ho. Pathen in eingailut nau hi gel. Ahin na pumpi tuisun a hung suilhah lou. Naochan pahcha ho sanga anu noitui angai chu la. Anu o joh angaichat chu la. Ahivanga akou a he nu tia apen a akah phat na anu kihim jou talou chu la. Tuna inam pumpin jong Pathen ngai leu hen Pathen tuna ilah uva hung kilang intin itundoh diu ahi. Hallelujah. Ahivang na kasah hi nam pumpiu chonsetna asan dan hi kahe. Pathen ihou pouve. Pathen thusei hon jong Pathen thu isei pouvin ahi. Sum bou idei uvin ahi. Mi lhagao iboipi pouvin ahi. Tunin itumpi ding bou igel uvin. Pathen thusei hon jong thutah isei pouvin. Mi thusim bou nasei sei a, Abraham te ho thusim nasei sei a, najui lou le ipi kan ham. Paul thusim bou nakihil uva, AD hi jat jat 53, 54, 95 ma John in lekha asune ti ho chu hil hil hi tau. Pang apan nom lou pi chu. Alhagao u ama dinga hung kipapa, Pathen in nangailut thu hiche hi tin seipeh tau. Ibola number 4 a, tuna hi mi ijat thi ham naseipeh lou jeh chu la. Pathen in eiho koma kiphong ding eingah jing uvin ahi. Vannoi leiset pumpi sanga ama, tuna hi ingai jou uva le Pathen ama koma kiphong lou ding khatcha umlou hi. Sadhu Sundar Singh in asei. Lekha ana jih. Hijeh chun tunin jong inam pumpin Pathen in, o, i-ang uva kiphong ding eikou jing uve. Ahung kiphong tai, tuna eikou tauve, ibola nada ham. Chomcha ikitilkhouna Pathen in phattheiboh peh u hen lang. Taona nei utin, achaina ding hung hintin. Koi hijongleu hen, inam pumpiuvin, itoh ibol jouse Pathen hi loupina pe taute, sopite ho. Eiho ikivahchoi behseh tauve, inam pumpi. Ikiletsah behseh uve. Bolthei ikisa behseh uve. He ikisa behseh uve. Pathen joh a credit pe taute. Ipeh theina diuvin taute. Nam sepai ho taopeh ute. Amaho jong ahinna apeh u ahi. Gamsung ahiloule ihinnau huhdoh dingin. An jong ne man lou, tui jong don man louvin, melmate toh kina jing ahiuve. Border dunga, chuteng le, thil khat hung soh le, nunao chapang huhdoh dingin pan alauvin ahi. VV ho, volunteer ho, taopeh ute. Inam pumpiuvin lhagao mangthai ding ikhohsah u ngai e. Pathen eikounau jong ahi. Hijeh chun tunia mangthah umlouna dinga Pathen ngailutna o hi ijah tei u ngai. Ajah soh keina dingin tao ute. Tao achaina chu Pastor Seiboi in hin mang intin, i program u achaina dingin tao pan taute, bonchauvin. Lungset them ka Pathen, Pakai, tunin, He Pa, taokhom jing theina lai jeh in eikoi jun, He Pa, ka program te ho jong apan apan a chaichen geiya Pakai, He Pa, kahung kimanchah nau sunga nangin o pha nasah a kaboldoh diuva pha nasah cheng, kaseidoh diuva pha nasah cheng, seidoh thei, sadoh thei, Pa, ka program te ho apan apan chai thei in eikoi tauvin nangma kathangvah uve. Tujing tujan thilsoh ho Pakai, gal le tol, thina manna, in le lou kihal ho kamu uvin. Pakai, hitia chu o ka Pathen, gamsung nga a, hem le thal choi a, thu choi a, ahilou vale jat chom chom a Pakai, hiche gal douva kasopite ho kahin geldoh uve. Thina manna tote ho jong kahin geldoh uve He Pa. Gal mabana um kahi jiuvin, gal mabana um ho jong kahin geldoh uve Pakai. Amavang mi tampin tuni kagal to hi Pakai, gal douva douva, thildang thildang a, Pakai, mutalou, hinkho tampi tampi kalah uva, kanam sunga um ding katahsan un. Tuna kagal dou hi, gal ahipon Pakai, suhkhahna gal ahin. Thina in kapang uvin, athin kapang un, ka in le lou kihal lhan apangin. Ahivanga ipi jeh a gal um ham tia hepha nailouva Pakai, sopi mi tampi Satan suhngol in kaum nalai jun Pakai, ipi o kaman uva kasei diu hitam Pakai. Nangin neisuhkhah nadiuva, O Pakai ka Pathen, o lah a, o gangpen tia gal a neikou jongle, gal kathoh tauvin, ahivang nangma o jahdan kanei thei naipouvin Pakai. Lamkai ho jong kalung u adong tai Pakai. Ipi pen jong hi taona item a kakoi uva, namite ho hi kasuhkhah diu hitam Pakai. Keima mihem hina hin Pakai, suhkhah jou hoi le, hetsah hoi jou thei ahitapoi Pakai. Hijeh a chu gal chu gal douva douva, ahivanga ipi jeh a um ham ti hethei nailou te ho nakhang, Pakai tunin nang neivil tauvin ka Pathen. Lungset them ka Pathen. He Pa, hiti tobanga nang neivil uva, neiseipeh uva, nangma o ja thei nailou a hinkho kaman te ho hi, O Pakai ka Pathen. Tunin, gal ma-anga ding ho jong, lhagao vin din thapeh in Pakai. He Pa, sukhang in, jan a jong sukhang in, sun in jong sukhang in Pakai. Agal kamna jenga jong sukhang in Pakai. Chuti henlang hile, nangma phatsah galsat chu nomtah a, kipah tah a gal asat ding ahi. Josa galsatna Pakai nangin, konin bol in ati a, kona kingaito a, atahsan uva che teng ule, Pakai hansan jong galjona jong, lhagao huhhingna jong tahsa huhhingna jong kachan diu ahi Pakai. Hechen louvin Pakai, tun hin Pakai mi tampi um nalai din katahsan uve. Thu choi te ho, gam choi te ho, gam le leiset nei te ho, Pakai nanga hi neingasah ahi ti hethei lou ho jong Pakai, tunin nang nasuhkhah dan hin katao ahi. Tunin Pakai, lhagao thu a nangin neivilna te ho hethem louva, hiche thu choi a hou lamkai mitcho lhagao va, khohah thei nailou ho jong Pakai kahin geldoh uve. Tunin, Pakai, nangma jal a, damna thu hin phonga, la vahchoi la hin sa a, nangma thuman a hung dinga, Pakai, in mun a kona hin dalha a, chulai mun a hung kalsong a, taona hung kalsong ho jal in nang kathangvah uve. Online a pontho tah a, o, achanga ka Pathen lang lhangai geiva umte ho jal in nang kahin thangvah uve He Pa. Jing teng jongle, nangin nangailutna neipuikhom kit uvin kati uva, naphatna thangvahna hin pe a, ka Pakai na Jesu mina katao ahi. Amen. Kino the thu pou te gu. Jou le gu thu thei lou hon gu thu khau lang jing le taona nahung thei lou diu ahi. Bu sin na pha vin te.